Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom mloog hmov tshua txhua leej txhua tus. Xws li nyob rau hmo no kuv yuav los piav ib zaj xwm txheej los yog ib zaj neej neeg rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Xws li zaj ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Nws tau xa nws zaj neej neeg ntawm no tuaj rau kuv piav pem rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj ntawm no muaj lub npe hais tias poj ntxoog los khawv qe los yog txhom qaib nram cooj. Zaj ntawm no kuj yog muaj tseeb kawg nkaus. Nyob rau xyoo 1979 ntawd, nyob rau ib lub nyuag zos nyob ze rau cheeb tsam rau ntawm xeev Luam Phab Npas ntawd, yog ib lub zos Hmoob nyob puab rau cov zos Pob Thawj. Tab sis nyob rau ntawm lub zos Hmoob mus rau nraum lub zos Pob Thawj mas muaj ib nyuag ncua kev mus thaj tsam li ntawm 30 nas this thiab. Nyob rau ncua kev ntawd cov Pob Thawj tau tag lub neej txoj sia, lawv coj tuaj tso rau qhov ntawd thiab. Peb cov Hmoob los ib yam nkaus, tau tag lub neej txoj sia coj tuaj tso rau ntawm ntu kev ntawd thiab. Yog li ntawd muaj ib khub niam txiv, tus niam lub npe hu ua Ntsuab Tooj, niam Ntsuab Tooj no thiab Ntsuab Tooj nkawd yog ib khub niam txiv uas tsis muaj me nyuam li. Nkawd kuj yog ua lub neej los sib hlub los tau ntev niaj ntau xyoo. Ntsuab Tooj thiab niam Ntsuab Tooj nkawd no kuj ua neej los laus laus. Thaum Ntsuab Tooj twb muaj yog thaj tsam li ntawm 50 mus rau 60 xyoo ntawd lawm, niam Ntsuab Tooj los kuj yog ib tug niam laus kawg nkaus li lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd kuj tsis muaj me tub me nyuam thiab. Ntsuab Tooj no kuj yog ib tug neeg uas txawj neeb txawj kev tshoob kev kos, kev neeb kev yaig. Nws kuj yog ib tug neeg muab tshuaj ntsuab los yog tias paub ntau ntau yam. Ntsuab Tooj kuj yog ib tug neeg nyiam pab kwv pab tij nyob rau hauv zej zog. Yog li ntawd Ntsuab Tooj nkawd tsis muaj av nyob, nkawd tsis muaj me tub me nyuam, nkawd thiaj tau mus ua tau ib lub nyuag tsev nyob tsis deb rau ntawm lub ntug zos ntawd. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lawv lub zos ntawd, lawv yeej hais kom Ntsuab Tooj nkawd los nrog lawv nyob rau tom zos los. Ntsuab Tooj nkawd hais tias nkawd yuav nyob rau tom ntug zos es thiaj zoo yug qaib yug npua. Nyob rau hauv zos no ces ti ti tsis zoo yug qaib yug npua. Thaum ntawd Ntsuab Tooj nkawd thiaj tau tuaj ua ib lub nyuag tsev nyob rau sab tom ntug zos uas puab yuav mus rau tom lub zos Pob Thawj. Nyob rau tom nkawd lub tog tsev rau yav tod ces yog peb cov Hmoob, cov ntxa Hmoob nkaus xwb. Ntsuab Tooj nkawd twb ua tau lub tsev ntawd tau tsis ntev tom qab ntawd, nkawd twb nyob los tau ib nyuag lub xyoo nkaus. Muaj ib hmos muaj ob tug txiv ntxawm tuaj tos Ntsuab Tooj mus ua neeb lawm. Ces niam Ntsuab Tooj ib leeg nyob hauv tsev xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd twb yog tav lub caij qaib nce chaw pw, ces twb tav cov qaib coj los pw tag kaw zoo zoo cia lawm. Ces niam Ntsuab Tooj mam li los nkag rau hauv tsev mam los ua hmo noj. Yog li ntawd niam Ntsuab Tooj thiaj li nkag ncaj nraim rau tom txaj es mus muab cov txhuv hauv qab txaj coj los ua noj no. Yuav tab tom yuav ua hmo noj xwb, ua cas hnov cov qaib pheej quaj quaj qib qauj qib qauj no rau nram lub cooj qaib tuaj. Ces thaum ntawd niam Ntsuab Tooj kuj tsis xav li cas thiab, niam Ntsuab Tooj kuj xav hais tias tej zaum yog qaib sib txiv los yog sib tog xwb tsis ua li cas thiab. Niam Ntsuab Tooj kuj ua lub siab loj kawg nkaus li thiab, nws kuj tsis ras txog tias yuav muaj tej xwm txheej zoo li ntawd. Thaum ntawd niam Ntsuab Tooj ua hmo noj tag nrho, ces cov qaib twb ntsiag zog ib pliag zog. Ces ua li cas niam Ntsuab Tooj twb tsis nco faj, niam Ntsuab Tooj los mus pw lawm. Ua cas cov qaib pheej rov qab quaj dua ib zaj ib zaj zoo nkaus muaj neeg tuaj mus txhom. Ces thaum ntawd niam Ntsuab Tooj ib leeg xwb nws kuj tsis tau luag. Ces nws tseem nqa kiag nws lub teeb, nyem kiag nws lub teeb ncaj nraim rau ntawm ib sab qhov rooj, qhib kiag lub qhov rooj nyem rau nram lub cooj qaib. Pheej nyem teeb li ntawd rau nram lub cooj qaib kuj tsis pom dab tsi thiab. Nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi, ces cov qaib quaj quaj tag li ntawd, ces nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces twb tau los ob peb hnub tom qab Ntsuab Tooj thiab Ntsuab Tooj ob tug kwv lawv tau sib yaum mus yos hav zoov lawm. Niam Ntsuab Tooj nyob rau hauv tsev, niam Ntsuab Tooj kuj tsis tshua tau luag thiab. Thaum ntawd niam Ntsuab Tooj hais tias nyob deb zos tsawv thiab, ces mus coj uas nkawd tus txiv ntxawm tus me nyuam ntxhais tuaj nrog niam Ntsuab Tooj pw. Niam Ntsuab Tooj no kuj yog ib tug neeg laus lawm thiab, tiam sis nyob rau lub sij hawm uas nkawd rov qab yuav pib ua mov noj ntawd, ua li cas rov qab hnov cov qaib rov qab quaj quaj li qub. Thaum ntawd niam Ntsuab Tooj kuj xav tias npab cas kuv cov qaib pheej ua li no, yog ua li cas thiab. Ces nws tsis nco faj li los nws tsis nco qab saib txog nws tej qaib tias yog zoo ua li cas li lawm. Ces nyob rau hmo ntawd kuj rov qab zoo li qub, niam Ntsuab Tooj nkawd ob leeg lawm ces taug luag lawm. Ces nkawd twb noj hmo tag cov qaib pheej quaj pheej quaj li ntawd. Ces thaum ntawd niam Ntsuab Tooj hais tias yog ntawd ces koj tus me ntxhais ua nws niam Ntsuab Tooj luag, es nkawd mus saib nram cooj qaib seb muaj dab tsi tiag cas cov qaib pheej zoo li ntawd. Ces nkawd mus kab tag nram lub cooj qaib, thaum nkawd mus mas nkawd qhib kiag qhov rooj pem no nkawd yeej nyem kiag lub teeb rau nram cooj qaib lawm. Ua cas tsis pom dab tsi li, cov qaib pheej quaj qi qau qi qau xwb. Ces nkawd mus ncig ncig lub cooj qaib tag ces tsis muaj dab tsi na. Ces nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab, cov qaib quaj quaj tag li ntawd xwb. Ces nyob rau hmo tom qab na, ces Ntsuab Tooj twb los tsev lawm. Ces nyob rau hmo ntawd rov qab los dua. Ces Ntsuab Tooj hais rau niam Ntsuab Tooj tias, niam Ntsuab Tooj hais rau Ntsuab Tooj tias, koj txiv, ua li cas pheej muaj dab tsi pheej los kov kov wb cov qaib, los yog hais tias cov qaib sib tog ne, wb mus kab teeb saib tag los tsis muaj dab tsi li, cov qaib pheej nti cuag li muaj neeg txhom. Ua rau Ntsuab Tooj kuj xav tias tej zaum qaib sib tog xwb. Ntsuab Tooj kuj tsis xav li cas thiab. Ces niam Ntsuab Tooj hais tias yeej los ua li no tau ob peb hmo uas koj tsis nyob tsev no lawm. Hmo twg koj los tsev ces zoo nkaus tsis muaj dab tsi thiab, tsis hnov dab tsi li. Ua cas koj mus lawm es cas nws ho qaib pheej quaj li ntawd? Nyuam qhuav tham tham tag li ntawd, Ntsuab Tooj txawm hais rau niam Ntsuab Tooj hais tias, kav tsij npaj hmo noj, npaj hmo noj, kuv sab sab li kuv mus pw ib pliag zoj tom txaj, es koj ua tau hmo siav ces kuv mam li sawv los noj. Nyuam qhuav hais tag nrho li ntawd ua cas cov qaib rov qab nti qib qaug qib qaug li qub lawm thiab. Thaum ntawd Ntsuab Tooj nug kiag niam Ntsuab Tooj tias, koj mus ntes qaib los? Niam Ntsuab Tooj tseem nyob ntawm qhov cub nws tias, ub, kuv tsis tau mus ntes qaib, es cov qaib rov qab quaj li qub lawm. Ntsuab Tooj kuj yog ib tug txiv neej laus, nws kuj tsis ntshai dab tsi lawm thiab. Thaum ntawd Ntsuab Tooj nqa kiag lub teeb nyem kiag rau nram cooj qaib. Ub, ntshe tej zaum yog ib yam li luag tej laus hais, nws yog txiv neeb txiv yaig ces qhov twg los tej zaum nws pom. Nws nyem kiag teeb rau nram cooj qaib ces ub, cas ob tug me nyuam poj ntxoog me me aiv lub ntsej muag ces luaj ob nti xwb no na. Thaum ntawd Ntsuab Tooj nyem kiag rau nrad ces ob tug nyuam poj ntxoog ntawd nws tsis tig ntsej muag los tab sis nws tig ua ntsais rau sab tod lawm. Ces Ntsuab Tooj pom kiag li ntawd ob tug nyuam poj ntxoog me qi qi taub pog, nws khaws kiag ob lub qe saud, ib tug khaws rau ib tug txais. Ntsuab Tooj npau taws tag nti, Ntsuab Tooj khaws nkaus Ntsuab Tooj tus ntaj neeb ncaj nraim txog ntua nrad. Ntsuab Tooj nplawm pem nplawm nrad nplawm ntiag rau ub rau no, ua rau hnov suab mas tsis paub tias yog suab dab tsi, quaj mlij mlauj rau ub rau no xwb. Thaum ntawd Ntsuab Tooj paub li ntawd, ho niam Ntsuab Tooj yeej hnov hais tias quaj zom zaws li ntawd. Ces niam Ntsuab Tooj mam li khiav khiav ncaj nraim mus txog nram Ntsuab Tooj, niam Ntsuab Tooj mam li hais tias, ua li cas na thaub? Hais li ntawd Ntsuab Tooj mam li tias, ub, koj niam, tos tau peb hmo no koj pheej hais li ntawd los? Me yog me nyuam poj ntxoog los khaws qe thiab los ntes qaib ne. Thaum ntawd niam Ntsuab Tooj mam li nco ntshai los. Ces nyob rau ib cheeb tsam ntawm nkawd tsev tsis deb tsis ze rau ntawd, kuj yog muaj cov tauj ntxas Hmoob nyob ntau kawg nkaus nyob tod thiab. Ces thaum ntawd Ntsuab Tooj nkawd rov qab kho cov qaib zoo zoo nkawd los pw lawm. Nyob rau hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab, tsuas muaj li ntawd lawm xwb. Ces Ntsuab Tooj nkawd twb kaj ntug, ces niam Ntsuab Tooj tuaj mus qhib cov qaib. Niam Ntsuab Tooj mam li ncaj nraim rau nram qab cooj qaib na, ua li cas kab du lug xwb. Ua cas cov qaib tej tug es noj tag lub taub hau tshuav lub cev, pheej noj lub taub hau tshuav lub cev. Ua li ntawd los tau ob peb hnub ntawd cov qaib yeej tsw lw ntxiag nram qab tsib taug, nram qab cooj qaib xwb. Nws muab lauj tau tus qaib los noj, ces nws ho tsis noj kom tag thiab, nws pheej noj lub taub hau nkaus xwb. Ces twb ua li ntawd los tau ob peb hnub ces nkawd mam los mus saib pom no na. Ces niam Ntsuab Toog mam li ncaj nraim los hais rau Ntsuab Toog tias, Ub, koj txiv, yog dab tsi los noj wb cov qaib es yuav lauj hauv lub qhov no los? Lauj tau cov qaib twb loj npaum li no nws ho tsis noj kom tag thiab, nws pheej noj lub taub hau nkaus xwb. Ces thaum ntawd Ntsuab Toog xav kiag hais tias tej zaum nag hmo pom li ntawd tej zaum yog poj ntxoog los, los yog hais tias muaj tsov los lauj noj. Ces Ntsuab Toog txawm hais tias tej zaum thaj tsam no muaj hma los yog muaj tsov es los noj. Niam Ntsuab Toog kuj hais tias yog tsov thiab hma noj mas yuav tsum noj tag lawm, ua cas ho noj lub taub hau nkaus xwb. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd nyob rau hmo ntawd ces Ntsuab Toog txawm hais tias yog li ntawd cia kuv mam li zov. Ntsuab Toog txawm khaws nkaus rab phom nyob rau hmo ntawd. Ntsuab Toog cuab hmo ntxov ntxov noj hmo tag nrho. Ua cas tib pliag ntshis xwb Ntsuab Toog zaum kiag ntawm nyob rau ntawm lub cooj qaib rau sab tom ntej muaj ib lub nyuag hauv paus tsawb. Ntsuab Toog kuj yog ib tug txiv neej laus tau luag thiab, tuav lub teeb zoo zoo. Thaum uas noj hmo tag nrho Ntsuab Toog zov kiag, tib pliag zov xwb, ua cas cov qaib pib nti zom zaws, rov qab quaj npaum li qub cuag neeg ntes xwb. Ntsuab Toog kab loo teeb ru, ub, sab nram qab cooj qaib ces tsis yog tus poj ntxoog me li qub lawm lauj. Kab loo pem toj pem cov ze qaib ces yog ob tug me nyuam poj ntxoog me rov qab los khawm qe. Ho nram qab cooj qaib ces yog ib tug poj ntxoog loj uas yog cov neeg uas tab tom tshwm sim nyuam qhuav tuag tsis ntev es ntshe tshaib tshaib plab los ntes qaib noj. Ces thaum ntawd Ntsuab Tooj txawm rho hlo Ntsuab Tooj lub tswb neeb coj los siv kiag ua ib zaj khawv koob rau rab phom ntawd, ces tua taw ncaj ncaj kiag rau tus dab, tus poj ntxoog nram qab tsib taug, teb phom rau xwb, ces hnov quaj tib suab xwb ces ntsiag kiag. Ces thaum ntawd ob tug nyuam poj ntxoog pem cia li quaj ib suab ib suab suab ploj puag tom hav tooj ntxas lawm xwb. Ces dhau los ntawd nyob rau tag kis ntawd, ces Ntsuab Tooj nkawd sawv los, ces nyob rau hmo ntawd nkawd twb muab tus poj ntxoog ntawd tua raug sab lawm ne. Ces tag kis ntawd nkawd tuaj txog nram lub qhov chaw uas Ntsuab Tooj tua nrad. Ces tuaj txog nrad ua cas pom ib co plaub, saib zoo nkaus cov plaub noog plaub nas, ua cas ho tsis yog thiab. Yog ib co plaub txawv txawv pheej hle ua tauv ua tauv rau puag saum tod lawm. Ces Ntsuab Tooj tias, Ub, tsis tau lawm, ua li no mas ntshe wb nyob tsis tau qhov no. Kuv thab tau luag raug mob li no lawm, tej zaum luag yuav tsis tso wb tseg. Ces thaum ntawd Ntsuab Tooj los khoob khuab nyuab thiab Ntsuab Tooj los hais rau Ntsuab Tooj cov kwv ntxwv los yog tias cov kwv yau lawm, los nrog cov kwv tij sib tham sab laj. Ces nyuaj thiab lauj, ces Ntsuab Tooj thiaj li txiav txim siab rov qab tshem lub tsev ntawd los nyob rau tom zos lawm. Ces nyob rau cheeb tsam ntawd uas Ntsuab Tooj lub qub tsev ntawd, ces Ntsuab Tooj lub cooj qaib no mas Ntsuab Tooj yeej nqa cov qaib los tag lawm, ces tshuav lub cooj qaib nkaus xwb tsis rhuav no na. Ces nyob rau txhua txhua hmo cov tsev nyob cheeb tsam uas puab rau yav rau tom uas Ntsuab Tooj lub tsev ntawd mas yeej hnov muaj dab tsi los quaj ncig lub cooj qaib ntawd tag zog li, thiab aub tos tos rau sab tod nkaus xwb. Nyob rau lub zej zog ntawd nyob rau sab uas puab Ntsuab Tooj nkawd lub tsev ntawd mas cov neeg yeej tsis tau luag kiag li no na. Ces twb los tau ntev lawm, ces zoo nkaus lub qub tsev ntawd fab los yog tias tej cooj qaib ntawd fab tag, ces lawv txoj kev mus ntawm lawv zos ntawd rau tom Pob Thawj los kuj nyob ze rau ntawd thiab. Ces cov neeg mus mus los los ces ntshe kuj yog mus coob mus mus los los thiab ces tej zaum ob tug poj ntxoog ntawd ua ib siab khiav lawm. Ces txij ntawd los lub zos ntawd thiaj tsis tshua muaj teeb meem dab tsi lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv zaj dab neeg kuj yog ib zaj lus lus thiab xwb kuj tsis yog ntev. Es kuv muab tham coj los tso tseg li no, lwm niaj lwm zaus muaj sij hawm kuv mam rov qab coj los tham rau peb tsoom sawv daws mloog ua ke na. Yog li ntawd zoo siab sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus no ib tsoom phooj ywg sawv daws.